Fred Matiang'i is a great man. Okay. Kiagera muna asoete serikali iga liria abeta appointed gwejese serikali ni maitega sira ya rokora ekerare gokurika project and what have you, and that's how he was identified na mheshimiwa Uhuru Kenyatta, the former president, akamu identify ngomuntu no muya nende ni manyete ende no ine campaign yo mwaka ya chae ne ro ko mu planeri ko bangi bintu biaye nanga kiare gokora politics yaye no ine ya 202 goja nero kulike bintu bingi bya mwaka nyachaye igo ni momanyete is a focused person. Iga kolega asingia muna agende tabige tu IT agakora agaetania agajikoirwa gwende education agakora buya mono noro kino nyambono chi skuru chibwate muna gate birigende nege yakorekana muna michukia yakora noro kino ani chi skuru kajibwate chirangi kiri cya atebete kya no nyambono cyanyo ko chenji nende gentu yoka nende gentu muna agende security nende gentu yakore kiya mono rero mai tutokonyora orders kurwe kotini omiyo ko chiwata chi egento kyomuntu yage ko gende security ye gwende ya district emanya ko chese county emanya ko genda region emanya ko genda national level ode yemanya ko verified nga ode ni ro kyara banda bange kabale go siria amari mapo amonto nyore oda ojonyo fake oda kure kotini mwaroje ekisagete kyabete na kuru bahati nende kende kaba Westlands Nairobi aso mo indicate asiriti ole mo bwaye Fred Matiang'i kararigereria muna korrare akaranga this is the only way I can help Aba Kenya ko make sure abantu batumia fixed tissues kwende orders aso kuba abande amari mabo ne bintu byabo assets cyabo igo no muntu focused neno manyete ba murigeretinga como choranga nero go chair subcommittee ya cabinet kiagera kinege nteke aban colleagues baye lakini Uhuru Kenyatta karanga na isaine ogotene na riva gari yaye o chair those subcommittees igo already manyete ga anse ko prime minister you know that position ari go chair diri alinge prime minister by then munekera go chair at that level ine prime minister igo isaine kora Kenya nendo manyete na manyete emechande sere Kenya gaiga mayite mechanda tubwate Kenya gaiga corruption aso egaria yagusie keme emenganyeri yonse Fred aso egaria ntoko boro vesiria yago sangiri kibese kiri cyako kikwendese mubuko y'abantu bake aka na masira tubwate 12.8 trillion aka ne chance within 5 years ninde sure you do that na basani baita ko ba ta ko ari baga bakore corruption you will not allow that.